pen, pini an lapu border area rong 18 rong 20 labangso Pardo solar project labangso aputhak pini an chingki chethan council atum pen lapen dak rong arat pen chethan pen pini kechokche ason kelele ason isi hini thekdam bok pen isi so labangso along rong pen rong asor pen lapu council aso isi hini kachetongte kechokche ye chemalai de kechokche ajoine si pini min kok so chemalai de puthak kadado council asor abang la solar project dak beji pulo setame pini an arni pen alangtum labangso project along pangdet ji pu setame compensation pu abang kipeji abang ring abang kok ajoine si pini an arat atum abang hingringjo mate hangjo ningrijo manghuprong ason koklo lapen hala list pen setame jitu rehabilitation pu labangso do so komane atum jongsi hem parpon dak pulote chek pum ma ting plang cheman aphan setere ngoi pulo labangso aphan rehabilitation pu aphan kipi aphan si kachesik do. Lahai aputhak rong arat atum abangke chinisi, netum abangke longri junvek atum abangke rehabilitation mate sapsubet nangkipi abangke netum ke kroikre pu pini an atum kaningje do. 99% ke lason ke kaningje ong. Lasi labangso ajoine si la pini labangso pherangke amei tame nelitum la solar project angkang an chingvai chingsai angbra atum pen than chemung si mei padonang lapen dak pherangke amei tame padoponnang si pini labangso amei pon ang. Lasi aphrangsi neli kipu lalo, chot solar project angkang an rong ko-an le keparlo, rong 20 ne do, laso bangso rong 20 angbong pini an apatta do. Ha aphrang pen patta barim do, lapen non 2022 an tame patta do. Kangrupe lote pini an do. Lasi la patta kedo atum an aphan abangke nelitum abangke lalo chunirilo la ilitum council aso ilitum aphan Karbi arat aphan Karbi Anglong aphan nangkenang bom atum si aphrangsi ilitum local EM Sojor aphan sonsame chunirilo, amethang homosti arat keduk det arat aphan patta kedo-an aphan sitame aron ateng pen compensation, land compensation kipivekji aphan, pen pivek nangji pusi pini an arat atum chethanlo, pen netum tame damlo, compensation abangke 100% pivek nangpo pusi netum tame pini la pusat pherangke amei along tame didi pangdapponlo. Lapen isi langthu nang lease alam, lease alam nangdamlote lalo, la jitu lease pu along abangke actually ke longle along abangke tangka kepajir nangji aron abangke lease pen poja abangke ave. Aron ada abangke land acquisition ateng pulote labangke compensation abangsi pivek nangji. Sitame jitu patta kave atum aphan abangke lake lease pensi pinangpo, lata ilitum chini. Lasi patta jongsi kave atum aphan pulote labangke patta jitu lease pensi pinangpo. Lasi neli kipu lalo, pini an atum dak solar project keparlo angkang an patta kave atum aphan ke alanglitum sitame, alanglitum veklopo, alanglitum sitame aron ateng pen tangka maha mate la compensation pulo, pudamji ke lasi lahai tame tangka maha tame aron ateng pen chelon chit kepajir vek nangji. Lang, neli ahin pen kipu nangji ke lalo. Lapen ako isi langdamthu nang, kisuman arong ke la patta kave arong sitame lease arong pen amat klangledet ta do. Kisuman arong abangke klang keklang sitame keklangkle pini an abangphu atum dokok tik. Suppose example lang ame, Longkathar abangke block 1, 2, 3 an do. Alangtum sitame amethang arong kisuman atum abangke amethang arong vek atum longle do vek atum amen avedet. Sitame hala Kurja Miya atum dak hala bakan doprong atum abangke ponthula. Lasi neli kipu lalo, alanglitum aphan lahai a-Miya aso amen thanlapsi, ladak Karbi amen ko Borjan papelo, nahok papelo sitame Karbi atum aphan thaplap asonte mesenji ma pusi neli, nelitum kamatha lapen neli kibuk atum lalo, hala Miya atum aphan lo, Korja atum aphan kethanlapsi Karbi atum pen thanvek nangji pusi neli ahin pen ningjepon. Lapen penan arong do, jilema Kania Hanse pen nalo ho kaprek kaprek arong tame ason thaklo, idon pen bang phokep, bang throkkep, gaonbura apet pen juma po, ha nangkeleji abangke bang pho, bang throk, lason ke amethang arong vek atum abangke. Sitame hala kaprek kaprek atum si nangprengthup lason si do. Nane Miya, nane Bongali, nane Bihari, lapen nane Karbi, nane heloving heloving atum ta do. Mane hala Karbi atum abang kapetan tame hala inut bhai kona so atum abangke. Dak abangke Karbi Anglong abangke Sixth Schedule aron ateng pote Karbi, dak ke kona so ke dak ke kedodunji aron mese ave. Pen list along kabi keponji aron mese rong phelang along abangke. Jadi pureng dan. Lapen ako nangdamthu nang kisuman arong abangke, kisuman arong abangke rong asar. Rong asar tame amen avedundet. Lapu alangli ta amen ave atum dolo, lapu inut banghini atum ta pu neli phikang atum ta arong asar na inut banghini amen kavedun atum dolo. Lasi rong asar aphan ta amen a-list nangpon piset pote labangke nelitum ta kemanghu ta do. Lasi kopi koson pensi lason kepinchong ma, laso abangke neli ahin matan ningduk. Nelitum ahin matan ningduk. Lalo lasi neli kepu lalo. Lasi compensation abangke jitu patta kedo atum aphan abangke aron ateng pivek nangji. Lapen list along sitame patta kave atum aphan an aron ateng pen tangka pivek nangji. Kali pulote nelitum abangke compensation nangpipe, nangpipe, ako list pen ta pine ilitum Karbi chinghon arat atum aphan pon la, amen pon laple, pen nangpi, tangka mahan nangpajirje pulote nelitum abangke solar project angkang along tu keman do ta, longle abangke nelitum totally masi pekthek labangke nelitum klardak alam lo. Lapen ako dothulang isi dak inut banghini solar project angkang along dalar keklem atum do, so dalar abangke nitame pin nitame pangdak nangkokpo. Isi hini keklem rong asar aphan penanglok man kepiponpe lapen dak Doprong atum arong arat aphan dak arong dak Doprong pu alam lo, dak project angkang an ke Doprong atum arat aphan tame kepamanghu-pon lapen dak pini kethan klardak pen, pini klardak clearly pen kethan ponpe, keson keson kepanghu-pon dalar atum do, lasi alanglitum abangke lalo neli hepu abangke alanglitum rat aphan pamanghu-pon nangne, pima ha langsong pen kachingki chethan ateng pen dak than pame nangji, lapen klardak nangji. Lasi alanglitum amen lalo, alangli Sundar Kathar inut lo, lapen Bill Songphar inut lo, lapen Kolong Sinta nang inut lo, lapen latum team do nang. Lasi alanglitum ladak dalar nangkori, dak solar project angkang along dalar nangkori pen inut banghini achar pen dak pini chingki chethan pen dak ako rong arat aphan nangpamanghu-pon nangji atum dak gaonbura atum, neli ke gaonbura kali sitame, pu gaonbura atum do, gaonbura atum an chingki chethan pen, ke an ke kachedon dolo si lahai dalar aphan ke council so sitame alam arjuri, lapen arju nangle rong asar atum do, council so EM CEM atum sitame rong asar pen, arong tenar rong asar do, rong asar pensi chingki chethan patep pensi, chingki pamelai pensi, kam klemji aphan, dak kam klem aphansi neli ahin pen chonrilo. Lasi neli abangke aphrangsi labangso a-press meet along pen neli kachari nangtung, ilitum kachinghon Sojor Rongphar lake. Example lang abang arong pen klangkledet, body abangke pu medical sitame alongle abangke main so block 3 lo. Hadak more than 700 bigha do, hadak settlement kedamtanglo. Hadak abangke totally amatsi inut mate klangkledetlo. Unless masi klangkledetlo. Komat pati yo ne, mane pangbochoklo ne, mane kepaklanglo paklangkledetlo ne. Lapen dothulang dak main tiso, main tiso sitame dak banghini bangthom do tame banghini bangthom klang ta angtan amonit. Dak amethang arong vet abangke inut ta klangkle. Dak ta ason dak tanglo lapen ku Hatoka Rongphar arong sitame hadak tame totally unless masi klangkledet hadak pon ta. Lasi hadak tame patta kave atum do, hadak tame patta kave atum aphan ke neli ahin pen kachonri tung lalo, patta kave atum aphan ke list pen tame thapon pivek nangji. Lasi neli chonrilo. Lapen ha Balian Rongphar arong tame hadak tame klangkle, hadak tame unless masi totally klangkledet. Lasi hadak atum ta kisuman atum abangke patta do sitame kave atum dolang. Lasi hala kave atum sitame Karbi atum aphan, konatsi aphan balam balam kalilo, konatsi aphan ketha pathap pon nangne, Karbi atum do ta, hadak ta Karbi aphan thap pon rek nang pusi, jadi pen tabi sujiri ponlo. Lapen tum ladak, oh, jo, Langki-ik pulo ladak Rongthom aso community hall along itum pherangke amei kachopha pon lake. Pini pherangke atum aphan neli ahin pen chorolo. Nangchetong along itum abitung masi lang-iklo. Laso pherangke amei aphan nangkok atiki lalo, nelitum rong asar atum pensi kepha pon, rong asar puta la-an angkangpi kali, la itum solar project kaparlo laso rong asar atumsi nelitum laso pherangke amei pha pon. Lasi laso pherangke amei pha pon alam thepi abang lahenlo, neli aphrangsi man kethe, peng kethe atum aphan neli choningri do. Neli dak local EM sir, la Rongphar Sangho lapen la sir Omor Tisso lapen Dorsing Ronghang lapen man peng kethenei Karbi akhei aphan kachinghon aning kedo alangli sir, Doctor sir Tuliram Ronghang. Lahenlo nelitum nangtum aphan nangpachini kangtung ke lahenlo, jitu solar project pu nangkebiji pu alam abang nelitum rong phisar phusar akai abang kedo arong nelitum non apor abang ke isi nelitum aphan nangthandakde asonsi do, mane ke compensation pipe, mane ke lason pu sitame nelitum laso aputhaksi pini pherangke amei kangni-iklo. Lasi nelitum ta phisar phusar abang kedo adim pina, Yongphong saru, Tharli saru, nelitum ta laso ahavar aphan chelangdam-et, nelitum ta neliphu neliphi atum keklem tang kedamtang adim side chedam te bekri buphru alam dokok. Lasi compensation pipe pulote nelitum ta laso longle akejoi puke kopulo ho, nelitum ta matha nangkokpo. Lasi nangliphan la Doctor Tuliram Ronghang aphansi neli bisi koi choningri ingtunglo. Lasi nelitum aphan laso arong ko-an ani la solar project kaparlo arong an abang aphan ke nangtum ta pu kajinso abang do nangkokji. Lalu lasi nelitum patta sitame dolo, nangtum council pensi nangpilo. Nelitum kedamtang 2000 aningkan pen 2001 aningkan alongsi nelitum patta sitame nangtum council pen nangpilo, lapen revenue tame nelitum nangpilo nangtum council asor aphan ningkan 4 ningkan 5 aso apharman abang ke. Lasi non apor lease pu along ta klang. Lease pu ta kisiman arong abang neli damlo, arju damhorlo, arong asar atum anta lease along mengklang adi set. Lalo, lasi lease pen ta nelitum rong asar atum ketok atengsi pinangji lapen patta ahin pen sitame nelitum aphan nangpi pame nangji. Jongsi lahai aputhak along kachedon ave, kachinghon ave pulote nelitum ta rong asar atum ta sungkrung rat atum abang aphan paklap un-edetji. Lasi rat atum abang aning ke-oi atum ta dolo, aning kethi atum ta dolo, lasi nelitum ta rong asar atum ta paklam un-edetpo. So along abang ke jongsi paklam un-edet pulote nelitum rong asar aphan nangtum abang nangning oi lakji, lasi nangning oi-ikri. Lasi la kethe keding atum, man peng kethe nai atum, nangtum ta kosonsi kechokji ma kemeji ma laso alam aputhak abang nelitum aphan ta nangpachini pame asonte pusi pini neli la pherangke amei along tame nangchoningri-iklo, nangli sir, Doctor sir Tuliram Ronghang aphan tame, lapen dak local sir aphan tame lo, lapen Amarsing sir nangli Land Revenue EM choningri-iklo, lapen Dorsing sir Ronghang sir ta choningri-iklo. Lasi lapu keduk kelak arat aphan abang aning pangsam ponthek asonte pusi neli ahin pen nangchoningri-iklo. Lasi pini apherangke amei pine ining keso pu alam ta kali, ining oi pu alam ta kali. Nelitum ta solar project nangtum biji pu along abang ke jate kuri nangchedon dunde pu abang kali, nangchedon dun-iklo. Kecheng ahut pen tame neli lasonsi ningje-iklo. Lasi nanglitum ta rat aphan matha nangkokji. Non la ahin ahin list pu along tame chokche do, neli ta langdun bom tema. Si arong arong gaonbura atum ta do, halangtum tame arong asar abang tok ta list along tame klang un-e. A-list keklang abang ke hala nai ne konat aso kurja aso atum abang si list ta ong arelo. List ta klang arelo, konat aso atum. Lasi ladak ke konat aso alongle avedet ke dak ke. Ladak ke nelitum rong, wang rong throksi nerkep rong kre nithom alongle lake. Konat aso atum ladak ke list ta nangklang unji aron masi ave. Itum Karbi alongle chati chati sai den lake. Konat aso arong do tahai ho, la Balyan kedai along nani ana, don don ni do tahai. Simi laso angpong abang ke lake Karbi atum, phisar phusar atum arong man saide lapen ahavar saide. Lasi nelitum lahelo pini arni la itum ahempi council asor Team Karbi Anglong aphan choningridun abang lahelo. Lasi nelitum thekthe rere tame, nelitum alam tame nangarju-ik tha pu abang si neli ahin pen choningrilo. To, kardom.